tunggal membro kakabsat iti iglesia, na pesos katawawisan na nagbalin tayo nga dumadaklis kadagiti tattao. Hanlangay na nakabsat nga masagid tayo, iti puso na pa ito. Tunggal tattao, ket mabalin nga maddan iti gundaway, iti pannakaisalangan. Madaydayaw nga kabsat ni Apo Dios iti dating oras iti aldaw nga nasantuan. Ta naikan tayo manen iti tiyempo tapno ti kastagat agsasarak iti kastoy kakabsat nga programa. Kang runaan na iti panangripaso tayo kakabsat iti leksyon tayo. Nabayag nga awan kakabsat iti programa dito'y misyon iti panakaripaso iti leksyon gapo kakabsat kadagiti adu nga rason. Nga bitatta kakabsat nga aldaw nga panaginana ket ni Apo Dios ket pagyamanan tayo unay gapo kakabsat iti kinaimbag na tayo palubos na nga mabalin tayo nga ripasuan iti leksyon tayo itatangalawas. Kadwak kakabsat itatta ni Pastor Benjie nga mangripaso iti leksyon tayo nga isuna kakabsat iti baro nga district pastor ditoy season. Itad tayo mat kuana iti tiyempo kakabsat nga mangkablao kada kayo. Kumablawa kayaten nagagayem kin kakabsat. Iti nimbag kinagasat a Sabaduyo. Sa dino man ti ayanyo. Sapay kuma ti Apo ket bendisyonan na kayo. Kastamit mabendisyonan dahito nga adal. Panagadal tayo. Iti eskwela sa Batina. Ket namnamaik nga dupay ti mamuan tayo a prinsipyo nga mabalin tayo met. Nga italay mo yung kadagiti puspuso tayo. Kin pagbiyagan tayo da. Okay, so kadagiti gagayem kan kakabsat iti balasiw iti taaw. Ni Apo Dios kakabsat iti mangbendisyon kada kayo. Ken kastamot kakabsat dito iti teritoryo iti Northern Luzon Mission. Ken itaglawlaw kakabsat iti Pilipinas. Na imbag nga Sabado tayo amen. Ket iti panangrugi tayo kakabsat iti panangripaso tayo iti leksyon tayo. Idawat tayo man ken ni Pastor Benjie iti maysa nga kararag. Agkararag tayo ayaten nga gagayem kin kakabsat. Apo mi nga Dios, adalin min dagitoy nabalitukan nga dadal. Nga isu nga kayat mo nga maamuan mi ti daytoy aldaw mo na santuan. Sapay ta tinasantuan nga espiritu o Apo. Iti mangidalan kada kami kini Pastor Nel. Tapno ti kasta dagitoy nga income adalen. Kit agturong kami kadi Apo iti may sa konklusyon. Kit o Diyos, dawati ka bendisyonam ni kabsat. Dagiti ayaten agagayem, nagbuybuya, ti dayto gundaway. Sapay ka di Apo, tamariknada iti ayat mo. Kit dayto nga adal may panagitgit kada kami. Tapno ti kastag tultuloy kami. Ngagserbi, kin agmatalikin ka. Dawaten mi Apo dagito nga kararag, itinagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. So kadagiti awan pay kakabsat iti pagleksyonan na nga Ilocano. At dapay kakabsat iti available dito yung misyon. Ket no kayat yo iti maadaan, di mabalin kakabsat nga ibagayo jay district pastor yo nga naka-assign dita distrito yo. Tapno ti kastaket ipatulod mi iti pagleksyonan kakabsat iti Ilocano. So itata Pastor Benjie. Iti adal tayo daytoy ket napauluan panaginana panagkakayamet ken pan nakaagas. Nagpintas kit din kakabsat daytoy nga paulo iti leksyon tayo itatta nga lawas. May panggap ita niya panaginana panagkakayamet ken kastamot iti pan nakaagas. Anya kadi Pastor Benjie iti bagbagana iti paset a maiyulo tayo. Pakibasa man nga daytoy ket masarakan iti Genesis kapitulo 45 bersikulo 5. Anya kadi iti bagbagana Pastor? Kastoy ti kunana. Kit ita, saan kayo ngagladingit? Di kay met agpungtot kadagiti bagbagiyo. Tainlakudak ditoy, imbaundak iti Diyos nga inyo na kada kayo tapno mamabiyagak. Nagpintas Pastor Benjie aya. No kitaan niyo kakabsat daytoy teksto iti agsasaon ditoy awan sa bali no ni Jose. Nga daytoy kakabsat ket kalpasan nga inpakaamunan
iti no si asino isuna kadagiti kakabsat Kakabsat na. na. Di ka di? Ket idagsasangudan kakabsat. Kalpasan nga isukat inbagan na nga siyak iti kabsat yung nga ni Jose. Nagpintas sa kabsat dito inbagan na toy. Nga dito ibagbagan na toy kakabsat kay kumulitan ket kuna na ket ita saan kayong agladingit. Di ka di? Mabalin nga digiti kakabsat na kabsat ket makita na no anya iti itsura da Pastor Benjie. Aha. Di ka di? Why? Gaputad da iti mabalin panagbutan kadakwada. Ngam kuna na pay di kayo mat agpungtot kadagiti bagbagyo tain lakodak ditoy. And then no makita yo mat kakabsat itoy awan itigura ni Jose kadagiti kakabsat na. Why? And then kuna na pay tain baunnak ti Dios nga inyo na kada kayo tapno mabagbiagak. Sakbay ka nga ag-comment itoy pasat amayulo Pastor Benjie. Kayat nang asawen ket nakita ni Jose nukas ano nga indalan ni Apo Dios isuna. Oy. Ijay kasasaad na itata. Taapay insagana na kakabsat ni Jose tapno tikas ta ket tumulong kadagiti tattao ngagkasapulan iti tiyempo nga isuda ket nakapadas itanya panagbisen. Anya iti makunam Pastor Benjie dito pasat amayulo tayo. No amerisin tayo ayatin nga gagayem kin kakabsat. Kaslangay dajay ibagbaga ni Jose nga kakabsat ko no mampay kasjay ti inaramid yung adtuyak pakawanin kayo. Nagimbag ngay dajay ta sigun itinabasa tayo. Saan yung hangkay ngagpungtot kunana kakabsat. Hangkay ngagpungtot. Saan kayo nga hanyo nga gurain di bagiyo. Taapay. Anya ti kunana. Taimbaon ni Apo Dios isuna nga imun una. Tagayam adda iti plano ni Apo Dios. Anya nga dada nga plano agpaiking kuana. Tapno ipakita na laglagi pun tayo kakabsat idi adda isuna iti puder ni amana ket isu ti naidumduma nga anak ni amana. Ket na patanor ken kuana dadya nga kababalin nga siyak ti espesyal nga anak. Ket idi na ilako kini paraon. Wenno ni Putipar kuna kuma. Na ilako isuna, namiris na nga adda gayam tim kastoy gayam ti kasasaad dagiti tattao nga bag-en no amuyo dagiti bag-en nga sarita kakabsat. Katulong. Katulong. Ket mariknanan hana mariknan dayay naidumduma nga tratar ni amana king kuana. No di ket may sa isuna nga bag-en ngem no mampay kasta sigun itinabasa tayo di na palabas alawas iti leksyon tayo kakabsat kuna nakit nasursuro na nga agtalek iti Dios. Tata imay dagiti kakabsat na tapno ti kasta ket manggatang da kadagiti pagtaraon da gaputa maibusen dagiti taraon da ti ayan ni amada. Tata ket nagpakaammo ni Jose kadakwada. Ala gagay, ala kakabsat ko na. Saan yun nga panpanutin tinapalabas? Isu nga ko na nang managpintas di jay gay. Pananglipat kakabsat. Pananglipat. Ijay nga napasamak. Isu nga ti kunak pastor. Ibagbaga na kada tayo kakabsat. Dahil leksyon tayo nga sursuruin tayo kumabilang nga datayo ket may sa amamati kakabsat. Masursuro tayo kumadayjay panagpakawan. Isu ti bagbaga na kakabsat. Okay. So, napintas sa kabsat dito introduction iti leksyon tayo. Katamo yung kabsat dito leksyon tayo. At da iti 5 kakabsat nga outline na nga iso nga binsa-binsarin tayo data. Umuna, at da kadi ti anyaman anabalbaliwan. May kadwa kakabsat, nagbabawi da kadi. Uy. Iti may katlo kabsat nga outline ti leksyon tayo, pakawanek kadi isuda. And then iti may kapat sa dinno ti mga ramid ito muna o sino si asino ti mga ramid ito muna nga dang. And then anya ti sumaruno ang maaramid. Gagayam nga kabsat dahil muna nga sa ludsod adda kadi tanyaman ang nabalbaliwan. Gagayam nga kabsat idi awanen pastor ni Jose iti pamilyana. Kaya nasawan iti amana ken kastamot kadagiti kakabsat na. Uy. Ni kadi kakabsat Benjamin. Ngayon naudi nga kabsat da
ket trinato da kadi. Akas iti panang trato da ken ni Jose. Oh. Or daytay lakayan nga kabsat nga amada. Ket inaywanan da kadi met kakabsat iti nasayaat ang panangaywan. Amuyo gagayam ken kakabsat. Iti panangaywan kadagiti nakapso. Ibagbaga na kakabsat iti leksyon tayo nga maysa nga daytoy ket prinsipyo kakabsat iti Biblia nga daytoy ket inarakop ni Jose. Tani Jose kakabsat iti maysa nga galad na ket isut ti tumulong kakabsat kadagitan niya nakapso. So, Now ibagbaga na pay kakabsat iti leksyon tayo nga iti abuse, iti panakabuso kakabsat iti uneg iti pagtaengan. Ibagbaga kakabsat iti leksyon tayo nga daytoy ket maysa nga seryoso nga banag Pastor Benjie. yes. Tapay numaminsan kakabsat gamin daytoy ket no dati maabuso tulad ti pagtaengan daytoy ket silent lang natalna lang kakabsat ngem iti leksyon tayo kakabsat ibagbaga na itatatoy nga awan ko iti na pisikalan iti sexual kakabsat iti emotional daytoy ket tolerate iti uneg iti pagtaengan kas kakabsat iti kapadasan niyo sa no makitaan tayo ngem amuyo kakabsat daytoy leksyon tayo kakabsat ket iturong na tayo nga iti amana ken kastamet kakabsat dagiti kakabsat na uray pay kakabsat ni Benjamin iti dayta nga tiyempo ket nasaya at damet. Uray iti kaawan kakabsat ni Jose iti pagtaengan da nasaya at da daytoy iti pagbaga ti leksyon tayo. Ngem amuyo daytoy nga kakabsat nga sitwasyon ket nabalbaliwan. Isu nga di sa ludsod adda kaditan yaman ang nabalbaliwan adda kakabsat. Now kitaan tayo pay dagiti sumarsaro no kabsat nga ibagbaga ti leksyon tayo noan niya dagitoy nga adal nga ibagana kabsat kada tayo. Now Pastor Benjie, nagbabawi da kade. Anya iti ibagbaga iti leksyon tayo. Uwin man kakabsat. No, kitaan tayo nga nalalaing kin amerisen kin bigbigan tayo. No, nagbabawi ka di dagiti kakabsat ni Jose. At ano ko na ti leksyon tayo baga na nga ni Jose ket pinakawan na dagiti kakabsat na. Oy, kasta kakabsat pinakawan na. Sungar di bagak tatay nga masursuro tayo kumamit nga agpakawan kakabsat. Ya. Tatak. Kita ito nga istorya ko na ket dakkel iti ibagbaga na nga panang dadya nga ikunada nga panang pili. Iti adamot lang kinkang no sika kabsat ket naka pinagaramidan da ka iti dakes iti kabsat. Adda king ka de desisyon no pakawanin mo no sa kasta ti kung kuna nakakabsat. Itata. Dede sa ludsod nga nagbabawi da kadi. Asino nga dagiti kakabsat ni Jose. Uwin ata, no surutin tayo di istorya, may panggip ka di Jose, kan tigiti kakabsat da. Itatakit madlagip mo, Pastor, di kunada nga, alakit ibatiyo da ito kabsat yo. Owen. Ibatiyo da ito kabsat yo, ta pang tistingan, uno pangpadasan ni Jose, no kas ano, ti panagbalbalyo, dagito nga kakabsat na. Ay kat kunada, kat ngam ni amami, kat urayan na napukaw lang aro dayjay patpatgyan na nga anak idi kat mapukaw manen dayto inaudi nga kabsat mi kat baka ad-adda nga dirik na ket agladingit kakabsat isu nga na naamiris dagitoy kakabsat ni Jose nga adamay ti panagdisnududan nga kunada ket ay saan ko man aapo, nga hanyo ko man nga alalain. Isu nga kunan ni Ruben anya ti kunana, pangaasiyo ka di ta mga no agladingit nga perpermi ni amami. Ket kunana pa ditoy. Ni dagiti kunana, kakabsat ni Jose. Ket nakita dang nga adda DJ kuna tayo nga concern kadagiti nagbabaetan damutin nga kakabsat.
At ay baganad, ni Jose kat nakonbinser, kuna tayo dyan. Ijay nga panang test na, uno panang padas na, kadag ito'y nga kakabsat na. Nga, kuna nakit, nagipakita nga, hindi jay favoritism. Kung tayo nga idi, nga ni Amana, kat favorite na ni Jose, kat adto dito nga Benjamin nga kasla isuti na isukat iti biyang ni Jose. Tata kakabsat kit kitaan tayo man daytoy 43 iti Genesis kakabsat. Kit kayat kuman nga basain iti 34. Kasto iti kunana kakabsat ni dinggin yo. Kunana ni. Iti 43 iti Genesis versikulo 34 kunana ditoy. Ket isu nangala ket nangibaon iti kaninda nga gapu iti saklang na ngem tibiyang ni Benjamin kunana in kakaaduna iti namin 5 ngem iti tibagi ti uray siya sino kadakwada ket imun unada ket nakipagragsak daking kuana. Padasan ni Jose, namin 5 nga daras nga ado ti kukuha ni Benjamin. Padasan nakit, dahito kat panang padas na kadakwada. No ada ka di pailaeng de ngay, anya ti kuna tayo ti Ilocano ay ti jealousy. Di panagimon. Iti nagbabaitanda. Isu nga kuna na, padasek man. Isu nga, dagijay siguro malabit, no 5 ay may sa kadakwada, dagiti kakabsat na pasor, 5 kini Jose. Isu nga, kita man, no, anya ti reaksyon da. Nga mapantayo iti 44, versikulo 33, kastoy man ti mapasama. Kitaan tayo, kuna na dito. Iti kasta nga rod dawatek king ka, agbati kuma, tuy adipin mo asukat ti ubing. Kuna na, at tagabuik ni apok ket palubusam ti ubing amay kuyog kadakwada kadagiti kakabsat na lalaki. Tano kasano ti isasangpit kunto king ka kin amak no awan kanyak ti ubing tapno saan ko amakita ti dakes asagabainan ni amak. Kas ada di concerndan dito ket may nga kabsat ni Jose ti nagribaga nga ibati haan kumaang ni Benjamin ti mabati siya klatan. Kuna na, taamangan no, jak maiturid, amakitan to, dahil sa gabain ni amak. Kita man. Isu nga kuna na ay adagayam iti nagbabawian da. Adagayam iti nagbabawi da. Malapit siguro ko, kung kunakpan panunutik da ito nga istorya kakabsat. Hindi nga tayo naramid da ito nga inpanangilako iti kabsat. Kung konsensya mo't lang dagiti. Handa mo't nga agpapaday. Dagiti dosing nga kakabsat. Ay dagiti 11 kuna kuma. May laksid ni Jose. Kat itata, makunkonsensya da mo't laing ta, idi ka, kabil da ijay abot nga awan ti danom na. Kuna da, bubon nga awan danom na. Tata, kat kuna mo dati may sa haanin, ilako tayo latan. Tamaan numatay dita. Isu nga, makita tayo kakabsat, nga adda iti panagbabawi kadag iti puspuso da. Napatanor da di panagbabawi kakabsat. Adda panagbalbaliw da. Dahil man tinapintas nga prinsipyo iti biyag kakabsat. Nga nung nakaaramid tayo iti basol, mapatanor ko makada tayo kakabsat na jay prinsipyo wenno galad iti panagbabawi, Pastor. Napindas, Pastor. Isu nga dayjay sumaruno nga outline iti eleksyon tayo. Kuna na, pakawanag kadi isuda. Dayta. Dito ti napindas sa kabsat nga may nga saludsod. What if? Nungay kakabsat, nagiti kakabsat ni Jose, kat saan da nga nagbabawi? Wano saan da nga nabalbaliwan? Why? Dayjay saludsod, pangawanan kadi ni Jose isuda. So ang kita nyo kabsata, uray ipantayo mo't iti panagbiag tayo tata. No adda iti nakabasol kada tayo. Di kade. Ket
Daytoy kakabsat nga nakabasol kada tayo ket saamet nga nagbabawi. Uy. Wenno saan met nga dumawdawat iti pamakawan ken ka. Ti saludsod pakawanem kade isuda. Kas ken ni Jose. Nungay digiti kakabsat na ket saan da nga nagbabawi. Pakawanem kade kakabsat isuda ni Jose. Nangganyo kakabsat di explanation ni Pastor Benjie. Kada iti leksyon tayo kakabsat ibagbaga na iti pudno nga pamakawan. Gagayam kayo kakabsat, laglagipan nyo daytoy. Ket daytoy kakabsat, ket involves forgiving others. Tipod no kakabsat nga pamakawan, ket pakawanen tayo met kakabsat, dagita niya, tattao ang nakabasol kada tayo, uray mampay, ket uray mampay saan da kakabsat nga deserve kuma iti mapakawan. Kas ano man kakabsat iti kadagsen na daytoy basol nga naaramidan da kanya tayo. Kas ken ni Jose. Uy, pasaw. Di ka de? Nadagsen kakabsat di kapadasan ni Jose. Narigat kakabsat nga aramidan iti pamakawan kakabsat iti biyang tayo kumano da tayo ni Jose. Uy. Ngam pinakawan na. Kas kino ng pastor pinakawan ni Jose di kiti kakabsat na. Isu nga daytoy election tayo met kakabsat. Ibagbaga na itatta nga kas iti panang pakpakawan ni Apo Dios kada tayo. Gapo kakabsat iti ayat na. Uray kakabsat saan tayo nga deserve kuma iti mapakawan ni Apo Dios. Pakawanen na kaken, pakawanen na. Nulang kakabsat nulang masursuro tayo met itanya mamakawan. Now, kuna na pa kakabsat itoy ay dadadalan tayo. Nga da tayo kakabsat ket mamakawan tayo. Gapo taapay ni Apo Dios pinakawan na. Uy. Now, narigat pastor iti dumawat iti pamakawan ken Apo Dios no ni kabsat mo ket saan mo pay nga mapakawan. Kas Correct. pangarigan ni Pastor Benjie ket nagbasol kanya. Uy. Ket intunukan dumawat isuna ti pamakawan kanya ket isuna ket saan ko nga mapakawan. Ket intun agbasol akmet iti matang ni Apo Dios ket dumawat ak iti pamakawan ken kuana ni Apo Dios sandak to kabsat nga pakawanan. Tapay siya saan ko nga nasursuro itanya mamakawan. Isu nga no kayat tayo met nga masursuro o no kayat tayo met kakabsat nga mapakawan kada iti basbasol tayo sursurwon tayo met itanya iti mamakawan. Now, anya pay kakabsat eleksyon tayo nya ti bagbaga na into no pakawanen tayo kakabsat dagiti dadduma. Amuyo daytay kinapait kakabsat nga marikirik na tayo maikat. Mamakawan tayo kakabsat. Tapay kayat tayo nga maadaan iti talna iti panpanunot. Amom no nikabsat mo ket nagbasol ken ka ket saan mo nga mapakawan isuna addan tulat ta kabsat iti gura ita puso. Ket awan to iti kinatal na ken ka. Launay. Wen, di ka de? Ngano agsabat kayo hamuman lang nga kaya iti umisem ken kuana tapay adda iti anya saksakitan iti nakem mo. Ngam no masursurom iti mamakawan kas kakabsat ken ni Jose kadagiti kakabsat na. Nya nadaan kakabsat isuna iti kinatal na. Ket kunan na kabsat no mamakawan tayo iti eleksyon tayo bagbaga na lipatem no nyaman kakabsat digitay nga na napasama kon ket sukatan to daytoy kakabsat itanya iti ayak iti puso tayo. Now, Pastor Benjie, anya pa iti bagbaga iti eleksyon tayo no sa asino iti mga ramid iti muna nga adang. Winman kakapsat. Kastoy manti kunana. Ayatin nga gagayam kin kakapsat. Kunana kit. Asino nga ron ti mangyunangay iti umunang adang no nagbasol kumada jay karubam. Kapsat. Asin na normally nga min uno natural iti may sa nga tao kakapsat. Nga apay ket nga siyak ti mapan nga dumawat ti pamakawan ket isumot ti nakabasol Nagbasol. Laglagi pa mo dati kapsat. Nga ni Apo Dios iso ti ehemplo tayo ni Kristo. Apay adaya ti basol ni Kristo kada tayo kakabsat. Nga apay nga imay dito lubong iso na. Tapno tikas napakawanan na tayo. Kasjay di prinsipyo kakabsat. So nga kuna na dito no ngamin ti tao ket nasaktan iti puso na. Ibaga na ngay nga dati sakit iti puso na kuna nakit. Umay metin di jay pait. Umay metin di gura. Ang pasaktam ta tao. Wen. Itatap. Kuna na dito. Ibaga na ti outline tayo nga kuna na nga.
Apay, siya kadi kat italimeng ko kadi dayta nga gura, uno pait iti pusok, agingga nga dayjay kabsat nga nakabasol kanya kat umay dumawat ti pamakawan. Ngamin amom kabsat kat kasta ti tao nga ibagana nga ay awan isu ati umay tapno kasta kat isumo ti nagbasol. Ngamno sika kabsat kat mariknap nga al-alukuyan nakatiban nasantuan nga espiritu ko na tayo. Anyakit din nga nagsiyaat kabsat nga kuna ket alakit no anyaman di naaramid ko akit pakawanen da. Tada ito nga iti mangi paatidog iti relasyon tayo pay. Ngamin, amuyo kakabsat no dumawat tayo iti pamakawan kadag iti nakabasulan tayo ket lumag-an dayjay na tayo. Kas kunanan ito'y leksyon tayo nga adda ti panaginana. Tapulos nga awan to ti panaginana tayo kakabsat. No, adda iti italtalimeng mo nga gura iti uneg ti puso panpanunot mo. Kasta ti kuna ti nasantuan a Biblia nga kunana pa dito ket ibagana ka. No, adda ti suggestion na ket. No, adda ti nagbasol ken ka. Apay ket din ayang kabsat nga kunang idatag mulatan kini Apo Dios. Nya ti kunana ditoy kakabsat. Iuman mo kin kuana, Apo. Saan nakabasol daytoy kabsat kanya. Kit si kakadin ati makaamo. No, saan na nga mapanunot ti umay nga tumawat ti pamakawat. Di kabsat. Kit no saan met, ti prinsipyo siguro nasiyat nga ramidem. Kabsat, kas kuna na met di Matthew, kuna na. Nakabasol ka kanya. Anya ti kuna na dyan, nakabasol ka kanya. Kit, sapay ka di ata, dyan nga naramid mo kung saan mo ulitin. Ay kit no, kunam ket kas jay. Ket kuna na di kabsat ket ayun pakawanen dak ijay. Kuna na pastor. Ay ket na siya. Isu nga ti kuna na banen jay. No saan da ka patyen? Mangikuyog ka. Mangikuyog ka iti kadwap. Ket no saan na lata patyen ibilang mo ahintil kuna na. Nya kahit nasa win. Ket kaslaman dayjay nga damdamo nagkitkita kayo alukuyo man. Kaslakas jay. Kas deti in the manner of love nga kuna tayo kakapsat. Tata, ibaga na ditoy, ni Jesus iti napaypayso nga ihimplo tayo. As kunanan kakapsat. Ta, no amerisen tayo kakapsat, awan basol ni Jesus kada tayo. Datayo tinagbasol kinkuana. Dadi kinapayso ana. Ngumanya ti kuna ni Jesus iti Lucas 23. Versikulo 34 nga kuna na, Apo, Ama, kuna na kini Ama na. Pakawanem ida, ta di da amuti aramidin da. Apa yung ibagbaga ni Jesus dito? Gaputa, nakulaapan ti panpanunot ti taon iti dakas. Iso nga kuna ni Apo Jesus, ay Ama, pakawanem a ida ta, saan da nga amuti aramidin da. Dadi ti rason. Datayo saan tayo nga amut aramidin tayo kakabsat no maminsan. Amu tayo ket kasla na siyaat. Ngem gayam makapaspasakit tayon iti pada tayo nga tao. Tapno adda ti panaginana talged iti panpanunot tayo kakabsat. Na siyaat met nga dumawat tayo iti pamakawano nagbasol tayo pastor. Dumawat tayo iti pamakawano nagbasol tayo. Ken at adda kadimot nga sika nga nakabasulan da kabsat akit pakawanem kumamit kas ti prinsipyo tayo akas may sa Kristiyano. Wenno uray met kami di sugat no nasugat dayta ket saan nga daras nga aglunit nga makatmot di sakit na saan nga nasakit nga no diket aglunit to dayta ngem kasto ti prinsipyo ti nasanto nga kasuratan no dumawat ti pammakawan di kabsat na nakabasol ken ka anya ti kunana ti apon tupay ket pinakawanda ka, anyan tuket si kangay.
isu ti umay ket nang sapol ken kakabsat. Okay. Iti mao di kakabsat nga outline sakbay nga mangted ni Pastor Benjie iti conclusion nga kakabsat. Nga nakita tayo manipod idirugi. Ingana kakabsat itanya panangpakawan ni Jose kadagiti kakabsat na. Iti mao di kakabsat nga saludsod anya ti sumaruno ang maaramid. Ayan. Gagayang ben kakabsat, ito eleksyon tayo nga kalpasan nga dagiti kakabsat na kat inawat da iti pamakawan kakabsat ni Jose. Kalpasan nga ni Jose kat pinakawan na kakabsat dagita niya kakabsat na amuyo tinagpintas sa kakabsat nga napasamak nabukal ulit ita niya pagtaenganda. Nabukal ulit kakabsat ita niya si bubukal a pamilyada. Now kita niyo kakabsat kahit kung mabasahin iti Genesis 46 verse bagbagan na toy verse 29. Denggan niyo kakabsat. Ket ni Jose insagana na tilugan na ket simmangat a sumabet ken Israel nga amana ijay gusen ket nagparang ken kuana ket inapungol na titenged na ket nagsangit iti nabayag a si apungol ken kuana. Unay kit din nga kabsataya. Nga iti kinabayag nga tiyempo pastor nga saan da nga nagkitkita. Ket idin nga amunan nga ti amana ket mapanen ijay lugar nga ayan ni Jose. Insagana kakabsat ni Jose tilugan na ket apan na sinabat. Ket idi makita na kakabsat iti amana niya ti kunana ti Biblia inapungol na. Inarakop na. Apay mailiw unay daytoy nga anak ita niya iti ama. Ket kunana kakabsat itoy ket nagsangit iti nabayag as si apungol ken kuana. Gagayang ken kakabsat. Adu dagiti kakabsat tayo, pastor. Ngano minsan pimanaw iti iglesia. Uno saan pimanaw da iti pamilya tayo. Gaputi saan nga pagkikinaawatan. Launay na. Di ka de. Ngam apaman kakabsat nga addanto uno sumrekto iti panangpakawan iti puso tayo. Nagpintas tukit din ngayon to nagkita kayo katanya. Aginarakop kayo. Di ka de. Ngay paspasin mo daag na kakabsat nga diyay ngay sukat pinakawan mo isuna ngay sukat pinakawan da kamat. Di kayo mga kakabsat. Anya pa iti bagbagat eleksyon tayo. Ibagbagaan na pa kakabsat itoy nga kalpasan kakabsat nga ni Jacob ket natay. Kuna na kakabsat iti eleksyon tayo nga dagiti kakabsat ni Jose ket kasla nga maamakdan unay. Bakan tulakit day kakabsat. Bakan tulakit day nga ni Jose kakabsat ket agibales kadagiti kakabsat na. Nga mamuyo iti maudi kakabsat nga teksto nga basahet. Kunana iti 50 iti Genesis bersikulo 15. Denggan nyo kakabsat iti kinapintas na. Kunana verse 15 ket idi nakita na dagiti kakabsat ni Jose an natay ni amada. Kinunada nalabit aguraen na tayton ni Jose. Ket sumapakan na tayo nga wan kurang na kadagiti amin adakas nga naramid tayo ken kuana. Ngem ni Jose kakabsat saan nga naramid ni pastor. Tapay napudno di panangpakawan na kadagita niya kakabsat na. Taapay ti kayat kakabsat ni Jose. Ket adanda iti panagina na akas maysa nga pamilya, maadanda kakabsat iti panagkikinnayamet. Ken kastamet ita niya napudpudno apan nakaagas daytay napasamak ita niya pamilya da. Gapulan kakabsat iti pudno apan ang pakawan na kadagiti kakabsat na pastor. Nagimbag daytoy nga kapadasan kakabsat. Ngay palagip na kadatayo nga rumbing laing ngay pa itid tayo may tipud na pamakawan. No pampanunutit kakabsat king gagayem. Itinatauan nga kapanpanunutan nga kabsat ket. Mabalin mo siguro met nga kunang adakin ka tituray. Adakin ni Jose tituray. Ket dagiti nangirurumen kanya nga kakabsat. Mabalin nga bilinog dagiti soldado nga ibalod da wenno aramiden da mo di naramid da. Ngem saan kakabsat? Gaputang nangigan tayo nga minta dati na pudpud. Kitain niyo pa. Idinatay ni amadang Israel wenno ni Jacob. Adangay di panagduwa-duwa da paylaing nga bakan tulakit di.
Bumalis tayo ito kakabsat. Gaputawan mo't ni Ama tayon. Nga kasla ni Ama dakat isulang ti Rapson. No apay. No apay nga inalada tayo dito. Ngam amoyo. No adda iti napaypayso kakabsat. Nga panangpakawan ay maagasan amin. Nagidi nga panagduwa-duwa ti panpanunot kakabsat. Isu nga si kakabsat, kinda kayo amin nga kakabsat. Nga numampay adda iti gura tayo, kadagiti kakabsat tayo. Dila mabalin nga kunaim, apo, pakawanin da ka, damot lata, italtalimang ko nga gura. Ngamintan maminsan kasto iti mapaspasamak ti iglesia. Sa anak nga papan makigimo, damot ni kapsat nga pulano, kini pulana nga kasto. No makitkitak de rupa da, kat kasla nga agburburok ti dat. Hangga kasjay kakapsat. Ipan tayo kini Apo Diyos. Dahil nga ananik ikin tayo, wano concern tayo. Tulungan da ka, patsyak nga tulungan da ka. Isu nga, nagpintas ti kapadasan ni Jose. May sa maingal nga tao ti Diyos, na takneng, kin managparbing, sinurot na ti Diyos, kit ingaganapay, dagiti kakapsat na. Amen. So nga kadagiti amin nga gagayam ken kakabsat nga nakapag uno na kinadal kakabsat kada kami datang oras dal daw nga nasantuan ni Apo Dios bendisyonan na kayo. Kang ronan na kakabsat iti pambendisyon iti langit nga masursuro tayo iti mamakawan. Agdumog tayo kakabsat agkararan tayo. Madaydayaw nga Dios sa mami nga nasantuan. Nagpintas Apo iti adal nga isu Apo nga naibuksilan itatangal daw nga nasantuan. Gapu Apo iti maysa nga adal, may panggap iti panakapakawan wenno masursurume iti mamakawan. Amami nga dakat sa dilangit, kas iti kapadasan Apo ni Jose. Nga isunaw Dios ket inikam isuna iti talunggading. Uno saan, inted mo ken kuan na Apo iti pagsarmingan me nga mamakawan kadagiti kakabsat me. Wala po. Saan lang nga kakabsat Apo iti lasag, o diket kakabsat me iti pamate, urepay kadagiti gagayam ken kakaaruba me. Amami nga nasantuan, agbalin mo't kumaapo, nga galad me iti mamakawan iti padami nga tao. Tapno ti kastaw Dios, ket intuno dumawat kami mo't ti pamakawan ken ka, siya sasagana kanto nga mangpakawan kada kami. Ket lukatamon kumaapo iti langit ket ipukbukmon iti pamendisyon kadagiti kakabsat mi nga naayat nagdengdengeg kadagiti sasaom. Daytoy Apo ti dawat mi tinapataganagan na pumasos. Amen. Amen. Ket intono sumaruno kakabsat nga Sabado. Babalin dayto manen nga agiin nadal kadagitoy kakabsat nga adal it pagleksyonan tayo. No daytoy kakabsat ket ipalubos ni Apo Dios. Naimbag na Sabado tayo. Amen. Pasuga dyan.